Jotono lamsoko buku Yesus Kristus membai. Dini di sini seng langma ronai kok tema di seng okok no seng ti wansok dayana. Ke omo sabta kaisa segrok panenangana babon sikong panenangana sabrungna egonta kasakasi omo haiseng Bible sering layana ke omo no jeng mani simi nirok nambani simi paithak jora naikang ke ang poito klayo kabui ke nirok kaitono manana hanai kaitono kabui ke yasak manana hanai ang poito klayo haini bagai yang jeng mani sekang nirok jotono no koinai je nai tong nai rok no kaham ke nai di busi di proti sesono no pairo win nai jadi hake nirok buzi manana yang poito klayo ke padi jeng nai amo kaisa bai kaisa kereng lai jakse kaisa no badrawi te kaisa no nai kangke asuk buzi slog yang nai ge jotto no mare ni manai nai ge ek tini jeng lai nai ke padi jeng suri wi jeng lai nai bugra kaito no hambai ro nang no hamsak mani bagai ini songri sadano nang no rohorka ai bai kaito no hambai tebo boni sadlani boni bisingtei nang no mothangani lama khlaika aboni tei jeng wansok layana jeng mani simi paithak jorani ni polabai kobol padi nei bugra ji sunang bese apo kaitan tani suri sana amen ke ang screen share kayuna norok bai ke jeng nai manana screen share kajak ko ke padi jeng kaisa ke jeng Bible bai milirawi jeng nailiwana okay omo jeng no Bible seminar yakaba langmar nai koktuma pilas kang ang nirok no punuk nai jeng cuma no jeng tini ni simi wansok lai nai sini langmani purpose yakaba sini langmani jeng oro sengsara asai pemani uddesho purpose tandu number 2 wo jeng bahai ke Bible kaitoni kokthai ni jeng bono sinai Bible ni kokthai rok bebag ni kubui ni jeng bahai ke bono proman ronai ba bahai ke jeng bono sinai 3 number ongke jeng wansok layana Bible je sujak tongmani laijak kok rok aborok ni laibuma rokni bisingtei jeng Bible kwbang manuk mani bono jeng wansok layana 4 number ongke Israel rokni laibuma no jeng layana Israel rokni laibuma ni bisingtei jeng kubui kaitano sini manana gete kaisa paithak ni molo bo mahai ngnai obrong no tui jeng wansok lainai age paithak ni mol paimani yagulo soitan 666 number jot tonor nai age paithak ongke paithak ni choba bai o sengsar khamprowi painai ge obrong no jeng wansok lainai 6 number ongke je sumsok ni bagai kaitor bustuna hinai khati tongo gebono jeng wansok lainai sibabu sumsok bahai kaitor bustumnai ge 7 number ongke bahai ke jeng asai ketal ngnai ba bahai ke mutangjak nai ngia keba bahai ke mol brum ni langma mannai ge 8 number ongke jeng nailinai Christian life bahai ke tongnai ba Christian life Christian jibon tongnani bagai je nangmani kogrok no jeng wansok lainai gabo beba Bible ni bisingtei jeng wansok laina ge puila sekang jeng omno wansok laina faidi ang poriwana Amos chapter 4 verse 12 Israel aboni bagai no o Israel ang norok no satoknai tamni hinke ang norok no obohai khlainai o Israel
ni kaito ni buskango basana ni tiar endi nei Israel rok no sa neng o Amos no pore kangke kaitor Israel rok no bar ne tomanai hus khairo mani tongo kwangma pasta no tui piaba borok kaito ni kok khanalia kaito ni birudesi basa siu kaito ni kok khanaya wei nijini musuk tui si tonglai siu haini bagai paithago angke kaitor saka o Israel tabokle ang paikya nirok ani buskango basana ni tiar engsidi mane nirok ang bustung paisinai nirok kok khanalia ba tabok ang ni buskang basat o kok samani kok Ike o kok Israel rok no simiya tabok joto no salsa kaito ni buskang ma basanai Ike neng basana ni bagai tiar engzak de kaito ni buskang basana ni bagai tiar engmani nango baik tiar engnai abo Bible sujak tongo kebono sempini wan sok lainai tiar engyawi basa kangke jeng boni buskang basa kangke bobe bustum jaknai hani bagai Hebrew chapter Hebrew 10 ni 31 obo sawo tumaisa kaito ni ketang kaito ni yago klaion le abo belai kirima sungsasi bono sini yawi kaito ni buskango kelainani abo belai kena kiri sengsa mazra sini sungsok ni mazra jeng najaknai hani bagai jeng boni buskang basa nani sekan jeng tiar engani bagai obono kaitor sawo tiar engdi keseng joto nama basa nai kaito ni buskango hani bagai jeng tiar tabo jeng Bible ni mote jeng nugo Jisu Kristo je prono paimana bo daikina painai Ge bo bai pro teman-teman nai aborok sini mokol bai tang seng lugui tongo seng tabok aborok no bugi wi tong ge Jisu Kristo kana pano paikya tini horo pano paikya peis rasa tongi pano paikya ege neng boni buskan bahasa nani tiar engzak de tiar engya kongke o semina nirok kahangke naidi tini nisimi ang saka seng saat as de din ang sablubung na post kelair nai nirok nai bai jadi ge nirok tiar engmawana Bible ni mote kabang borok hai ni wansogo ang tiar engjak hai pun Bible ni mote tiar engjak de nirok nai mungsa los kere nai tiar engjak ke ba engjak engka engyang ke belai kena temanai wana masengsa nai hai ni bagai tiar engka ke to kaham ko tiar engyang ke Bible ni mote neng wansogo ang tiar engjak hai pun Bible ni mote engyang ke kaito ni buskang basa pro bus tungjak nai ke ang nirok no koyo jeng manisimi paya sak jora nirok kaham ke naidi de nirok ni Bible logiti naidi sabrung naija badi ini ang nirok no koyo ke jeng lugui tongo Jisu Kristo pai pro bomo hai nai bomo hai punuk jak nai Mathai 24 ni Luke 21 seng nai kin lugo ke bono jeng tabok sini jorawo jeng engi tongo ni lu teman jeng aro teman lu hai ni sawo Jisu sawo hus endi ang no masya nei go senai painai ke go senai painai ang no masaya nei getabo besuk sakno Kristo nei go senai bangi tongka getabo nirok khanabaina China ni ang masaya buri engi si Kristo kipili pekya nei kok piri tongoni omo hairo getabo kabang ma engi tongo getabo korok kaitor no apa kaitor honglalia ama kaitor teman lebo buri engi asai pekya asai pekya mana buri engai kipili pekya Jisu kipilai mana kipili pekya piaba buri engai nei omai salai dong mani rok nirok nugo agot la rok cengis dong kan yang kanawa notice pura kawa majaga na engai dong kan omai nge agina saja an painani kasopro omai engai nei nge tei temai sya ayang uyang sobani korang kananai soba nanglai mani korang kananai nge tu soba seng je digina yang kuzukai kana kake yang menang lajak kahakri dofa bai dofa nanglai nai dofa bai dofa bu nanglai mani senglugo bangla kotor te chasarara nang phainai bangla kotor bu engruk ngi tongo chasarara nangai tongo masa manung ya besuk thi thongbai ge kabang ma diari phatra sophainai diari phatra bu kabang mana sopai tongo diari phatra mane no dallar purungnai haina ereng purungnai motha no kok subang phainai omahai seng nugui tongo pangma jagao ge hamjak ma
kemarunai sengsar genangai kotma kaham pirjaknai hamung sinia biara sokpainai okay hayung kecam engrek enggui painai ponai enggui ponai okay जों tabok hamung sinia biara sokpainai 2 bosor karatui enggui tongka corona mahamari bai जों bese kosto tekto sengsar genangai bese kebang thैख्या Wang matui dongo tabok bare kisah pongmani hai ne tabok bare dong piyuka जों umahai nugui tongo tarmane no Bible mote Jisu fainani kasok ge Israel rok songsa jak pinai ge Israel rok 2000 bosor borok kemajak biya bahaine hai borok ni ha manai krak ngai borok tabok belai krak be oborok bebak tamasa Bible agene sawo omohai nai gatabo sini mokol bai thang जों omorok no nugui tongo ge Jisu Kristo je prokrono hai mana gatabo kok ke Jisu Kristo faika ke neng boni buskango basana ni tiar ingzakte ya oro जों nugo omo ang tabok ke tei se bare kana tabok ang nugo thimani tabok ke 5 lakh bara omo koyek mas sekang ang namani se ge जों oro nugo sengsar genangai tabok 37 lakh thैख्या 37 lakh 21,000 tabok 50 lakh laijak thैमाने आधा कोटी गाजा संसार genangai maka tagyako ngin tongko corona bai thैमाने ga oborok agena Bible saja omai nai gesabok जों sini jorabo ngin tongmone nugo tamane Yesus Kristo jebro paiba tabok bo paikang ke neng ready de bosi sak no जों सोंनानै are you ready neng ready de tong Jisu kaitoni buskango basanani Kristoni buskango basanani ready ing yawi basa kangke thapla janai komor nai obose Jisu kaitor जोंनो saw gebak saw wansok mana ang ready ingjak ang tiar ingjak nepono wansok mana haipona neng tiar ingmani abo Bible sama haide ba nini wansok ma hai nini wansok ma bai nini musuk ma bai nini wansok tei nini musuk tei deneng tiar ingjak na Bible satei oboseng Bible bai porikha khlainang nai garos 2 Korin 13 ni 5 tamaisa norok sak no potalei naidi norok poito khlai de tong wansok naidi Jisu norok ni bisingo tongo hne norok sawi manya de norok poito no potalei naidi Sebekong borok sawo ang boni buskango basa nani bagai ani poito tongo ang tiar tongo poito tongo mane tiar tongo ni wansogo haipana olo sawo nini poito no potali nadi mane neng tiar mani karon जों poito bai simi simo thangjago poito bai जों kaitoni buskango basa nani Kristoni buskango basa nani जों mane lama ngo tabo u poito no kebuya Bible ni mote ya abono potali naidi ne saworo geseng potali naitai podre podboro o sungsaro जों nugo angge bises kaye tin ধরনের borok जों nugo mane temanai mung tham omohai borok जों nugo kaisa angke omohai borok tongo o sungsana beba kaitor saitor जों nanglia obo kaitor no tui borok ni thani mungsa interest kri borok o sungsana beba o sungsaro rang maka tongthok jathok tong manka tmanai sagni musung tui tong manka rang ungka agena paikya borom manka sungsani borom manka agena paikya te kaitor no borok interest kri kaitor no menang jagi omohai dol satong haible gete kaisa ge kaitor no tui borok interest le tongo kaitor no mane naitugu nai kaitor no lob nani nai suri nani nai omohai tongo khabai na naitu nai tongo haipana borok ni kaitor no tui simani abo pherjak
simung borokni kaitono tui simani obo pherjak hani bagai naitukfano jagao kalaiya tabok di neng phuikungo motok tongkha phuikungo pukna nangnai haibla haipano boroke phuikungo motok mani jaga khunjurogo pukmani hai omo hai kalai dong tomale kubui kaitono malaya borok simani kaitono tui simani borokni o simung pherjak kaitor omo hai ingmani haipano borok simani ke pherjak hani bagai borok kaitoni thani basanani tiar ingmaya jete kaisa dolsa hangke Kristono kubui ke siwi kok khnanai baksa kubui ke siwi in omono kaitor omono Kristo nei siwi borokni kokno khnawi tongnai ko omo hai borok ro Kristoni buskango basanani borok kubui ke tiar ungjak Bible ni mote borok tiar ungjak tabo neng bomo hai 1 number hai de 2 number hai de na 3 number hai jodi 2 number hai ke neng Bible map omono kahang ke khanadi 1 number hai ke bu omono kahang ke khanadi 3 number ke 3 number hoi bu neng khanadi teman hamle nini omo bai miliroi nai epadi omo or hai ni shaw there's probably no God now stop worrying and enjoy your life omo khoroksa professor gebotma nani bekhnai ro phurbai salaha haipana kaidor saidor grei abaro hudasi ke tongthok sathok tongmani no tawanadi kris tongdi ni life enjoy khlaidi nedi beri sikla amano buraman tei sikla ro matongoi ayang yang tongthok ya kena branai beri serai be tongthok sinai numung samung bo tongthok sinai osungsana beba omo hai borok rongke omo hai wasoknai osungsana beba ro kaidor krei ketang tongsak tongthok di chadi nungdi life enjoy omo hai ke borok kaidor nutui interest bukri piaba log mungot maisa ang porbona butuwa kha bising sawo kaidor krei borok tongmung hamya borok selengma singsa tangkha khorok sapano samung kaham tangnai krei aro tamaisa je borok kaidor krei ni wansoknai o borok ungka jot tonisai butuwaku temani bagai butuwaku jot tonisai butuwa thakjak temani bagai borok kaito ni buskango basanani ma basanai abono borok goino khaya age kaito ni buskang basa prongke borok tiar ungjak nai ege tiar ungjak ya ke temangnai borok sokomor jaknai satok jaknai morkebo khiklai rojak nai hani bagai kaitoni thani borok jot toni sai butuwa hani bagai snam naisa kaitor sawo borok butuwa thakjak butuwa roksi kha bising kaitor kri hni sawo kri hni hono engke jemo sutui no tongo borok thani kirima kri engke probab so suntumando probab chapter 27 probab chapter 1 verse 7 no suntumando kaitono kirima se पहिला sekang simani gyan manmani nisa kaitono kiri nang je sebab kaitono kiri je kaitono sinai kaitono kubui ke sinai borok se kaitono borom kayo kaitono kiri John chapter 1 verse 18 oro sawo kaitono khorok sapano nuknai kiri ko phani khuriwo tongnai songnari sajlabo bo simise bono phunukha baksa borok hai niso ngo kaitor tongka ke ang bai nukjak thungta engke sang bisa sanai kaitono khorok sapano nuknai kri ko temani bagai kaitono nukya temani mole papi kaitono nugi meya exodus sawo mosino nung kaitono nukmaya temani mole bono nukkangke sing papi borok bono buskang basa maya thuisma painai hani bagai kaitor papi ni buskango nukjakya Oke, bahasa borok sawo nukya manai rokno bisa saya kaitor nukjakteng buku tongkangke. Kaitor kesekeri, teman mulai ang nukya nisa wanso. Haibana seng saron nai kangke nukjaya manai si kebangku. Orang nai nukjaya manai bai te nukmani manai. Sini mokol bai
जों तमा नुग 22% से नुग साल ताल आथुकरी हायुं मालमाता बुफां वाफां borok sakni besak oborok जों नुगो Nggak nuk zaya, okay? 78%, 78%. Teman जों nugya, nokbar, korang, tak mobile rokni signal, tata sky rokni signal, sini fan, sini temanai akorson, gravity, oborok जों nugya, sini bekhana nugya, sini hamzang mana nugya, sini bibek nugya, sini fola nugya, omo haina kaito nobo जों nugya. Haipana, जों nokbar, nugya, nokbar kri hoimiya, haibla korang nugya, korang kri hoimiya, omo haino kaitor nugya nei, kaitor kri bo hoimiya, kaitor tongo, nugzagya manise kabangku, ga bahike जों nugya manino, जों bahike sinai obo tongo nei, jadi, जों bahai no जों bahike si, bahai no जों nugya, haibano bahike जों bahai tongo nei, जों bahike si, bukungbai, haibla bahai tongo, menangten, motongten, bahai tongo, haibano bahai no nugya. Gak bahai no जों bahike tongo ni si, bukungbai. Gak korang no जों nugya, korang no nugya pana, जों bahike tongo ni si, khungjubai, khungju ni bisingte. Gak जों taboro di sini young rock si konsi ko tongo ni virus rock, tabo corona virus ni, bono जों tongo ni bahike si, omobai microscope. Onubikon jontro ni hano bangla bai ke bobai जों nugu bobai naini kangke naini di live boy age live boy rok advertise tv rok ro yak rok toma tong yong rok punu haibana जों tabok sini yak rok tongu haibana जों nugya जों amobai microscope ro nai kangke onubikon jontro ro nai kangke जों bono nugnai ge omohaina tv जों signal rokno जों bahike nu TV ni madome TV ni bisingte monitor ni bisingte geseng kai to no ke bahike जों nugnai ba kai to tong ni जों sirai bible ni bisingte tomon mole bible je saja obebak nangai tongo bible ni je sujak bobisho abu nangnai ke bible bebak kubui ko जों sungsar obahike na thangai tongo ke bible ni bisingte जों kai to tong mano जों siwi mana monle boni musung mani boni sungsar tama khlainai tama ngai abono bebak bo bible roi rokha ngi bible no pore mabai जों ji kai to tong mani christ to tong mani no जों siwi mana ke exodus 33 sotmaisa oro sawo mosi saka ano punuk di kai to nang ane buskang phaide haipun tamaisa nang ano nukmaya nisa ane mokhang no nukmaya tomon hamba borok ro ane mokhang no nugui bo gothang tongui maya nisem nuk samani oro samani nuk hani bagai जों papi tomoni bono nukmaya जों papi boni buskang ba samaya bono nukhang ke जों gothang tongui maya ges haipana kaitor tongo geseng baike si kaitor bosung sano bebak snanai haipana kabang ma borok hai nei wangso go osungsar kabang ma borok big boyganik rok baksa sawo tmana osungsar bo tomas ama nije nije na ngai pai snamnai krei osnamnai ne kaito haipana snamnai tongo nei borok wasogui naya khakawui naya te khakawui naibo rasak sakno rungjagui sakni rungma sima bai kaitor krei nei paibai baksa जों बिगियान रgo omono pormanogo getak borok rok tak ni chlai rok maisa tak modern ju scientific ju tabo gude nang dormo sormo rok nei tongkho nei kabang mo borok sa phiaba obang nang no phunuk maso omo chini uzayan to place chini raja khor agulini raja khor okay omono naisigi nang toma matong bo nije nije de mo tangjagi phaikya na omo tangnai de koroksa sitong tongo haible de bo raja tangka angu pokha mano bo raja tangka bir bikram las ni raja de tangka na sawa tangka haibana tangnai tong haible bo ades rowei tangka kawang mo borong ni yang na tongo mo tangnai haibana tak design khlainai mo khlainai
Pode potong. Mo tangnai tongwino tangjag. Haiblo bo tabo omom boni nije ngi phekya. Hni sakang ke khorok busu busa sanai. Kobor si hunai. Haibana u sangsar nije ngi phekya. Monole tamani mane asik gothok jaga ngi salaikya. Borok sete kobor kobor thaiku. Haida almost boni bo phaimaya gising sala bai ke boni bo phaimana snam nai dong o snam nai na engka kaito Hebrew botmaisa tinni jaro khorok sasuk tangyake nok tangjagya tamoke kaito engka bebak manai no snam nai sha nok tangya tangnai krei ke bo tangjagya omo haina o sung sano snam nai sha engka kaito Keseng bono serai entai. Kabang mal lekha rengjagai sak scientist ngai wasogoi sengsar snamnai krei boni bosi phai. Tabok baksa ke mukhrani phai. Temanai Darwin theory. Dite kaisa musengsar boni ngai phayo. Omohai जों क्लास 5 रगो परीक्षा गावो अबनि मंसा मानाय सिउरिटी गरै बर हायनो खाकावै वासगै सुइख्या जों परीक्षा इ अबन कबै ओंखाना अनि कबै मा रंगै थां फियाबा जों तै कुथुके वानसगै नायदि उ गरि ओके गरि नों बरंगो खलाइजाके माखे मना तुमा हनाय neng borongo kalai jagi mawi tabo grondi obo bolongo boni bo si gori khai pekina borongo wa belai ro akoro ngui gori khakana bomo gothoku na khorok sase kalai jakhana ro obo de gothoku neng boni gori khaka nei saka ke kobor sara munsate honjage haibla nega sing bai ke si omo khorok sase kalai jakhana boni aro trondi gorini bumung gorini bo company sing sujak tongo je omo haina o prithibi kha o sungsar snam nai cha tongo boni bo ungmaya omo si boni bo ungmaya kha sungsar bai ke boni bo ungmana ngeje tabo science ni juk nei sanai kaitor soitor krei dormo sormoro asa ta torjak dirok nei sakang ke nok sungdi mane gori rok ba mungsasuk manai bolongo omo khai omo boni bosi khai phekina nei bolongo tlai phunudi aga apro hut kobor ni ngake ning jite kobor ku manole o sungsar o gori si boni bo ngmaya ke o sungsar tei bu kema sungsar ku bo bai ke boni bo ngmanai ke o sungsar omo boni de ngmanai gori wo 150 omo si tongo mane pot si tongo gori sinam nani bagi ki piaba o sungsaro borok munisho ba mal mata jib jinis kathang tongnani bagi 6000 ni sai gobang omo nango condition nango tongnani bagi ga obos sebas namiro kai to jes nam naisa bono roiro taborundi omoni level oxygen nango carbon dioxide omosuk level nango ge sungsar kiting nani nango kiting sogya kisa tokti hairede ge prithibi bu haina toman nai asuk sujat nyaw kisa koirede 23 degree om hai nani nango oborok seba ke roiro omo hai condition 6000 ni sai kabang nango ge omo o sungsaro ungjak haini bagai kabangma groho tongo o prithibi simi borok munisho tongiman ke borok munisho design klaimani o gori 150 ta piaba kai to design klaimani waisho gori thagi thang piaba am tabu thagi ako nenadi prithibi 23 23.5 degree sujang khangke tamang nai baksa horba horkene tongsinai bak khaksa jaga salba sal no tongsinai omo haing paine tabo guriwei 24 घन्टा o sal
24 घंटा आमीन 12 घंटा hot omahai sing ngai tam je omono snamnai sa design khai kaham ke roi roka ke nai di prithibi bai o hayung bai sal chal mane omoro bo exact thik tal bai o hayung sal mane abo thik hen roi ro jodi kisi sa pana chal ka hangene her fereng khangene tung mane bagin tong mayang khamang khaproi pebe khamang kisah sal kangke ba kesang ni bagi no borok rok khabai chang mani bagi no tongmai yang khamang tui rok borok khai pi khama de kaitor thik khero hani bagi no sung tongai manan ke omono guri mani sung porikha prithibi sal no guri tongo prithibi boni bon guri betongo ke busuk dowi guri tong abo sung no 108,000 per kilometer Nagate kaisa ke 1660 kilometer per hour. Omah ke guri dong. Hake guri bu, te salna ba ke guri. Oke omorok snam nai sara design khai wan sok nai sara bai ke engman. Ke omno sebab khaiman borok munisho to khaimiya kaito. So bebak no snam nai. Ke borok munisho khaimiya nei no borok rok tumahi wan sok kaitor keri. Kaitor borok deba borok ke bokai to no inja sama ke berguri to kisah prithibi oro sungnugo kekrang lainam kisah ganda salbai ganda angkena je tabok tongmani se kisah ganda ku angke khaproi bebe kham kisah hasal ku angke ba boro ungoi thung tui tai keri ke tui bebe kham tongmayang tongta ke phurung mangot maisa kaisa lama borok ni mokolo soi hai tamoke abo thui lama ose sogiyo hain bagi borok rok wan sok mani kaham huni pana wan sok o lama soi huni pana wan sok hai pana bible ni motengya ke abo thui lama ose sogiyo ke kabang ma omo haino nijeni wan sok tui wan sogi tongo kaito ni wan sok tui jini simani besek ba jeng jotono borok munisho jini limit tong Habla kaito ni tani limit keri. Ongko master, teman, kemana teman nai language teacher in maya. Habla history nanai bo science teacher in maya. Teman mana sini simani limit. Kaito ni tani ke limit keri. Jeng wan somana yang lama le. Hani bagai Matthew Mathai 23 ni 13 temasya kerong prungnai rok bai pharisai rok phatra rok norok busuk se hamya sitra norok borok rok ni mokol bus kango chukno hani duglam soi ro norok bo bisingo habya hapna naina rok no bo habruya omoi kabang ma borok tongo chini Christian hingo sinai rok na obo kerong prungnai rok pharisai rok borok kerong prungnai rok name tumabu Bible prungnai rok Piaba borok sak mo sijak go sema bai sijak nei wan sok ma bai kaiton lama ba ferja je borok tuma kai jisu borok no tuma isa sitra rok niso norok busuk se hamya sitra noro borok ni mokol bus kango sukno hane duklam no sowiro kholowiro ni jebo khaya buinobo hawani sebroya je hana ni bagi naituk tongnai ro bornobo lama korroi ro getabo kabangma omohaine sini Christian tamane leader ro kunai ro nijebo khaya saksang go seja kaitoni sima tui tongya nijeni sima no phanango ge ang no sija nei kongsu gui tongbayo ge kaitoni sima no bor sisia tamake bor omai keno kerong phurmai ro kama Bible phurmai agini jorabo pharisai ro Pia Jisu Kristo temane patra rokon kono borok no Jisu Kristo no kruso burowo budi ni seri khoknai ro ke borok buino bo lama kororo borok nije to lama koro zat buino bo lama kororo tabo bo omo khaina kabang ma Kristen leader kabang ma motha ni leader omo hairo nije bo khaya
buinobo harawan buinai tugui tongnai lama nobo lama keblero jadi bagi sabdan entai geseng hani bagi ang ngerong sawo kaha ke kanadi jadi anik sama ni ama Bible ni mote India ke ani sama butana di pia ba Bible ni mote ingkang ke mana nai ni yang ke ni lama amo bur get Hosea utamaisha Hosea diari utamaisha simung keri ni bagi ani borok ro komor kha simung keri ni bagi Hosea swaba Israel ni temanai diari kaitu ni chongza ke borok ni borok ro Israel rok temani bagi kaitu be satokza simung keri kaitu le bukharoi nai tuk tong layu haipana simani keri simung pherja tamni hanba nung simung no yakarka abani bagi ang nono ochai sokokka nung ani kerong no pop pok mani bagi ang bo bini bus nini besarok no pok nai borok English oke sawo my people are destroyed for lack of knowledge ani borok ro komor kha simung keri ni bagi kaitor bai sokomor jokha simung keri ni bagi sia simani pherja ge Paul bahai ni ukok na sawo ang borok ni kok sawi mano kaito ni kok ke borok belai ke sangse sebab borok Judai ro Israel ro tamo ke borok ke serang kono abo kaham ke sia ke serang belai gara kaito ni kok no kanana ni klaina ni ai pano borok kaham ke sia Bible ni mote ingya ke omahina kabang mak ke serang kono ngi mano Sunday school thangani girja thangani girja nok pharani Bible poroni ke serang kono ngi mano ai pano Bible ni mote ingya ke abo ok ke serang kumung sa usu ukok Paul sa Bible bono suinai semai katalo 14 ta boi suinai 27 ni bisingo ke John was sunggo John chapter 8 verse 32 norok kubuino sawi manai hake a kubuino norok no piok nai sung kubuino si sitai kubui si sung no piok nai kubuino si yang ke je sabanang tongdi piok zat maya kubuino sung sinai nangai hai 2 Corinthians 13 ni 5 nang porwana norok sak no potali nai di norok poito khlai de tong wan sogi nai jisu norok ni bisingo tongo nei norok sawi man yada norok ni poito no potali nai di cek khai nai di suwi nai di o kubui de kubui Bible bai cek khai nai di omliko ke Mathayo sengnu tumano 7 ni 21 ni simi 23 ora pore khangke ang porwana ano subrai hnai ro borok bebag no kaito ne hawo habui mangla tamo ke chukno hane apane musung tui tongnai rok simi se habui mano asalo borok kabang mano ano hai hnei hnana subrai nini mungai chung kaito ni kok saka nini mungbai chung mutai hamya kabang mano ruklaika nini mungbai wanama sungsa samung kabang mano klaika gete isong ketumaisa ang apruke borok no hai hnei sana ang norok no sisinia ani oroni thangdi chengtaro kesengorot mano ano subrai hnai seba jisuno subrai ho sakno Kristen ni wan soknai piaba borok kubu ke Bible ni mote borok ni poito kriko borok poito ganang hnei wan soko borok Kristo phaipi ka ke bus kango ba samanai hnei no wan soko borok tiar ungjak hnei no wan soko haipana Bible ni mote ingya ge 22 got maisa as halo borok kabang ma ano hai hnei hanana subrai nini mengai seng kaito ni kok saka nini mengai kaito ni kok saka sebab apa kaito ni kok binai ro pastor panangka chonghor panangka dikon panangka motha tuidul nei panangka ge omo hai borok Bible borok wan sokoi tongo ang kaito ni kok piring tongle ang tiar unjak basanani haipana Bible mote ingi piring tong khlaina tong haipana Bible mote ingya poito tongo huni bu sawini tong haipana Bible mote ingya ge borok tumai waso borok kaito ni kok no piri tongo huni no wan sogo
Ngetai tama nini mungbai jeng mutai hamya kabang mano reklaikya. Ke mutai hamya reklaiknya kabang man tongo apa pola sajla kaitor sajla tai pola kethani mungbai mutai hamya tangteng reklaik tongo. Nge mutai hamya bu karing tongna. Tong le mutai hamya dai hamya ba kong nalai tong. Piaba borok kaitone borokya kebui borokni poito kurikyo borok kaini wansogo borok tiar engzak. Depai temasa nini mungbai wana masangsa samung kabang manobu klaikya. Podre porta buk jisinu mui samung klailebu. Hayano haro biara haro podre pot kemasangsa samung klai. Haipana temaisa orosi aso. Ang apruke borok no hai kini shawana ang no sisi siniya. Ani oroni tangdi cintaro. Ang sisi siniya nirok sebab. Tamane kaitoni besang yako. Kristo ni teibai susazag yako. Bible ni mote poitong yako. Hani bagane bosini ya. Boni borok no bosini. John chapter 10. Otmaisa sataiso. Ang ani mera no siniwo, mera bu ano siniwo, ani kog bu kanawo, ani korang no bujiwo. Haibla piaba ro Jisu sawo ang sisi sini. Mane Jisu ni borok yako. Sebani borok kaitoni borok yangke. Soitan ni borok. Tamane borok ni poito kubuya soitan ni borok ke borok sogine. Je jaga soitan sogoyo aron sognai. Nge soitan borok sogine. Morkewo. Ge paitago u borok rogo morkewo sogine. Hani bagayna belai kena hus entai neng wan sokma baya. Ang wan sokma baya. Ani u poito Bible ni mote de. Bosi sen cek kai nangai, porika kai nangai, potali nangai. Neng Bible ni mote engkesi neng nini poito kubui neng kai toni buskango basanani tiar engza. Tabok tikasha ngotang isnai. Sen sengsaro asai paimani sini langmani uddesho ba purpose tabu. Temane bagai senamnai sa jengno o sengsaro senamui roi roka. Kemang borok wansogo o kaijaknani chakri klainani cawi nungui tangnani genang kanani nok tangnani podre por wansogo imana. Jeng kemang ma klaimano porinani renani jeng nango haipana asol senamui rohonai bo wansogo senamui rohomani uddesho tabu. Abono jeng sinani nangai. Perungnai ni wo hai ni sawo. Bebakni no jora tongo o hasakawo. Bebakni no kaisa jora tongo. Asaina jora botongo. Thainani jora botongo. Kainani jora botongo. Kaijak no paisanani jora botongo. English o kesawo. Time for every purpose under heaven. Jottoni no purpose tongo. Jottoni no osengsaros namjakmani aboni uddesho tongo. Taburondi nengkap senam kanke, tuinungan ni bagi, canungan ni bagi, mai tuk senam kanke, mai sungan ni bagi, hai bela karai senam kamana no mengsesak sungan ni bagi, kapas senam kamana no hor kayai sungan ni bagi, hai bela nge om hai no jengno senamai o sengsara rohor mani o sengsara tongklai ni bagi ya, serapsa tongklai jeng tui bene, pia bas serapsa ni bagi jeng temani pai, mol brum langma mana ni bagi. Bebakni no jora tongo, nge u jora wono sengma kairik nai, jini langma no mol brum ni langma mana ni bagi. Teman male o mol brum langma mana ni bagi no kaito sengma o sengsara roiro. Omo temani bagi omo seng jotono sai mana naiwa ni bagi. Omo naimali yang kemo mungsa samungo chugli. Nge bono seng temakai tokruwi akowi kibina sarate mungsa chugli. Pukri songwe atuk sari. Hai bela, nge omo hai, sen jodi mol brum ni langma ma yake, jeng tuma soitani paro, soitani mebaksa sokjak nai. Omo temani bagi kesang rojak nai. Kesang li yangke, freeze, kesang li yangke cuma mungsa samungo chugli. Nge jottoni na kaisa, omo tomo, abono senamani kaisa purpose tam. Laptop,
aboni samung khlainani suinani ba type khlaiyi omo khlainani omo jottoni na purpose dong tabo chini langmani uddesho le tabo chini langmani purpose le tabo tawni be kaitor chungno o sungsaro snamui gothangke roi rohokha o sungsaro tongnani bagai de na tei mungsasakni bagai obo sung kaha ke sinani nangnai engke seba oboni jobab seba roiman oboni uttor seba roiman oboni kok seba thik ke roimano sebani thani oboni uttor tong jung saimano snamnai sani thani ge snamnai sani thani bo bible o oboni uttor roi rokha ani bagai jung bible o jung ma porenai bible o jung porikha kene serengkha study khlailai kha kene jung sinai jung tamani o sungsaro phai jung tamani kaitor tamani jungno sungsaro snamui roi roho ang porenai 2 Korin 4 ni 18 jung nukma manui rokno kaisomui nai tongya nukjagya manui rokno se kaisomui naio nukma manui rok srapsani bagai se nukjagya manui rokhe tei pai phlaiya wansokui naidi baksa borok nukmani manui no simi torjak phiaba jung chini mokol bai nukmani manui srapsani bagai se ne nini kaya nini body nini yak nini sungsaro je nukmani abo pai thangnai sarsa nukjagya manui rokhe tei pai phlaiya nokbar bopron chimi nokbar tong tabu jora paya ko chusu thago bora rachi ni amolono jung nugui phaio mane tongo u nokbar tabu tongko biaba chini chusu ni bupa rok krikha ni jung bo salsa komornai jung nukman phurungnai ni ek ni chimi dui jora chukya khnei phurungnai sa sawo chukya suksukya bebag no chukya katsui chukya beba mangsa sungsaro kogonung oro phurungnai sa haini sawo Raja Solomon jottoni sai gyan gnangku beba no sungsani manane musumane o sungsani tongmani ro beba no pai thangai sungsani no mana musugui bonono rongwi tongkha ke mosongwi tongkha ke mungsa chukya nei samani ko molbrum ni langma mayawi mungsa chukya nge Solomon pai thak boni boyo tumai sui phurung naini 12 ni 13 o tumai sa kaito no kiriwi boni kok namase omono conclusion borok rok ni omono khlai thai nei bosa jotoni se gyan kanangku tabo chini langmani uddesho tab borok ni langma tabu bono jung sakasi thai chini langma tabu jung boroni phai kaito ni aroni phaio kaito no thangphine sungsaro tongpro jung waishu kaha hanya sini somon haipano salsa kaha ngai bang hanya ngai bang nang hoi painai thuinai kaito no kipre sokpinai ge lobungo tomaisa o subrayong borok rogle tamoba nang bono asuk mokol maru bole tamoba bono tui asuk ma wansu borok ba rangma simise bini umur kutulei thangnai sampli hai borok tamu temani nang ano borok no asuk nangja borok no nang asuk mokol maru asuk mane tomai sanai asuk bini sai ono mal matani sai ma cerkuk asuk nang nini wansok mungo ma tongro borok sasake si thui pai ble haipano temani bagi nang asuk borok no tui ma wansok nei Daud Raja sungguh gar jung temani bagi jung wansok tai temani male jung no borok no kaito borok haike kaito no kosol ke jung snamja temani omo manena kaito ni phola chini thani tongo mal mataro ni thani krei jung kaito haike snamja temani kaito jungno bo haike snam boni thani tongrunani bagai piaba sungsok ni bagai se jung bo bai tongmanliya borok munishu
Ngetabo je borok munisyo sumsok sujak sumsok kering ke boy tongi mano. Je obono jisu sumsok sunani bagai o sengsara pai. Obono sung ulo sereng lainai. Gapadi sung o topikono tangnani kyo hake kai to borok no bono kosol ke snamka selate buri ke borok no snamka. Sung kai to no kosol ke snamza. Abruke subrayung kaitor hani kisisa hanawi borok no takha tei bini bukungo subui muthangnai rangma dawi reka hake borok gethang engka mane sini thani phola sokpaikya kaitor jungno roi roka gesang borok munisyo gethang engka jisini jiboni uddesho tabu seng asayo osengsaro bumane oktoi seng porelaye chakri khlailayo ba samung khlailayo kaijak layo borjak layo baksa seng tumanai baksa buksuba success ngo baksa buksuba je musu mani ingi mano baksa ba ingya ngo haipana bone pore seng bura khawo ge retire ngo samung khaimaliya ngo ge thui sasa ge ayuk sogui thui ayuk sogoni skang waishu terawi pan thui mano accident ngi pan thui mano tui klugi pan thui mano guli nangi pan thui mana imang koroi pan thui mana haibla salsa thui nai ayuk soktheng sogyatheng salsa thui nai chorai bo thui okra bo thui sikla bo thui jotono thui tabo kok ngke the salsa thui mani yagulo tama nai bos jeng asaya tor ngai o sikla daitena hoi thangai sarasani bisungon omai ke daidina suka mukhang hoiro sung daidina omai khnai purita daidini chini umor lai thango tau khunghai si bible sawo khunghai phungayo ke tama bukrei dipor pungsai phai ke khungnai thogui phayu sarai ke babrai gasini jibon bo omo haina sarasa bising no sung khunghai babrai chawi thangnai lobmung nobboi ni doso haini sawo sini thangai tong na umor sini chi se sagrak kheba charchi abo asuk pholok jak phano se aro dukhu rok bai birman rok simi se abo rok dak tino kamawi thak painai tei jungbo painai sini umor 70 bosor si keraku grong kheba 80 bosor haipana borok birman rok kosto rok mandro si nisa sini langma birei si tongo daikina kamawi painai Jacob bahai ning chawo Jacob chapter 4 verse 14 no norok khana bahai ke tong no abo suda norok sawi manya norok engka siari hai abo srap sani bagai nukjago pia srap sani bagai bisingono kamau sini langmang ka siari hai seng tabok siari hai mani jora November hakena Tripura rok siari klai ge siari phoi rok nuknai dipor satung mana dipor tungrere engkangkene satung tungkangkene raprai pai haibla warogo patarogo warok khajak tongkake warok siari nuknai ba belai rogo siari klaijak haibana satung tungsai pai kangkena raprai thang ke omo haina sini jibon bo haina sini sengsaro sini langman dai tino komaroi thangnai sapsani bisingor omo se sengsaro sini langman ke o sengsaro tongui tongmani bagi deseng phai o sengsaro tongflainani bagi deseng phai abaya phurungmungo haini sawo tinang ni kokno tui kungta chukdi tamni hunba tinang tamo ungno nangsia khana tamang no tama phaino obono tuibo kungta chukdi tamanle khana tamang no koisa sia baksa borok haini sawo kaituni kok khana phaide okay khana sina batini salo khana sina biya pas khaigrana ane busano kaigrana madumi pas khaigrana kheto mai borbai grana podre po haipuna khana tam nini jibon tong nai de tongya nang guarantee de jisuno
boni thani Kristoni buskango basanani tiar ingyawi nung thikangke tamangnai basanani tiar ingdi mai bormana khanapana bormana teni salopana bormana haipana nini langma bopro jen naja kaitor bopro nin langmana tlangthang ba nin langma bopro or sungsarno yakai thang sungsi waisa sungsarno yakar thang ke nang te tiar nani te nini shape kerja jadi accident no omake pai kesini thani phola tong ani bagino jeng kaitoni thani belai keno nangkuk mani angro porona hadlui te waisa hadlui khapina sekan te kaitor rumani phola bini thani kipili sokna sekan mana jeng hanis namja jeni besak thikang ke hawono kipili thangpinai phiaba jeni phola ke kaitor jengno romani ani bai kaitoni arono kipil thangpinai jeni besak kaitor baisnam kait jeni besak hanis namja hawono kipil thangpinai thipro phola ke kaitor roma ba kaitoni arono kipil thangpinai Genesis 3:19 bosawo nini o hani mang hawono kipili ma thangpinai hani mang snamja hawono kipil thangpinai tabo bomo nangko bomo ni bagi seng wansok thaiku o mang ni bagi de na phola ni bagi o mang sini besar 70 ya keba 80 bosor asung tonga besing ka keba 100 bosor obono senglugo obo hanis namja hawon kipil thangpinai piawa sini bisingo tongo phola kaitor mani obo molbrum brum ni bagi tongnai te pipeline te thiplaya obono senglugya kaitor romani kaitor orno kipil thangpinai tabuk bomon ni bagi jeng sak thai o besang ni bagi de besang ni bagi jeng podre por klayo podre por kaha sungro kaha saro besang ni bagi piawa nini phola ni bagi jeng kisasane one sokha molbrum brum tongnai one sok de jini phola molbrum brum tongnai ge Jisu Kristo paipro tabuk rondi obo yong moto sarapsane bisingono selaye tokbak khawi tham tokbak khaprong ke belai naithok larima omo haino toktui bo haino khumphai phaikya ke naithok ke borok bo jeng kaitor buskango salsa basanai kaitor jengno selaye bohai ketlangna ge jeng salsa theinai yagulo jeng singsa ngai piama nang tiar injak nang ngase selai jagi tlangnai nyake nang morkini horose khiklai sokjanai Hebrew chapter 9 verse 27 haini hai poriwana waisale jotto borokno ma theitai aboni ulo kaitor bai bus thumjaknai salsa jotto no theinai koisa theiakre boi paiyakho bus thumjaknai nei sawo salsa jotto no bus thumjaknai oronai bumani ago cerai afi obrok salai tonglai ka kerung nina afi jono waisa khoroksa ke sawo jeng phataro oroni phataro thangkhangke jeng sengsaro thangpro buma tong ama hi jeng manungnai tongo te khoroksa ke sai tongo boron nang borok sai tongkha boroni o gyan rok nin thani ha phaikya bor bumani ogo bak khoroksa ke sawo buma tongo ama tongo jeng ama ma honai jengno naikol nai te khoroksa ke biang ni kok rogo nang sai tongkha krei tongo haibele geseng bo omo haino o sengsara bumani ogo tongma hai jengno salsa kaitor bai jeng malai nai snamnai se bai jeng malai nai sarap sarap bisingono borom nokhari pene oro borok molbrum brum tongya sarap sarap bisingono borom nokhari pene geseng bo haino oro molbrum brum tongone bagiya sarasa jeni apa kaitor bai jeng malai nai jengno snamnai bai jeng malai nai Jisaya o tomaisa ang porwana tamne hunke subrayong hai hunai sawo
Ani wansuk marok bai nini wansuk marok tansaya. Tei nini lama rok bai ani lama rok bo tansaya. Tamni henba ha bai no kha sukma suk no norok ni lama bai ani lama asuk no jugo. Tei norok wansuk ma bai ani wansuk marok bo asuk no kucuk. Kai to ni lama bai kai to ni wansuk mung bai sini wansuk mung perza. Boni wansuk mung belai kucuk. Boni simani belai kucuk. Ngeseng wansuk tiya kai to ni wansuk tise seng nai nang nai. Amunang porikha geseng nai di amang koyek dini sekang UP rogo seng lupani borok rok no sui rok amorok si sasyu. Seng salsa omah hai kena pai thang. Sini besak mungsa dam krei. Piaba sini fola. Kai to ni thanin dam. Tabo grondi oro nok phang masa basaja bisingong ungklogong ken nok. Nok phang de muiloban ku important ku nok. Nok phang krei nok ni mungsa samung nang mungsa dorkar krei. Nok phang tong ke se nok ni nok samung nang. Tik omah hai sini besak engka polani nok. Nge pola krei nok mungsa samung chugya. Sini besak bahai ne pola krei mungsa samung chugya. Ge sini besak bai sini besak no seng nugo sini besak bising tongnai o pola no seng nugya. Kintu u pola se jottani sai nangko. Tabo hai nero no wan sok di seng o sengsara asai pemane tema ni bagai. Kai to jengna cemani bagai o sengsara roi roka. Sawi nungui tongthok tongmani bagai de. Genang nani bagai de. Bui bai sini jaga ni bagai de. Kaha nei hongjago ni bagai de. O sengsara enjoy khalayani bagai de. Success ngani bagai de. Oboro beba kai to ni makolo oboro kai siapa kere. Nini wan sok mungo tongui mana hai pana kai to oboni bagai sengno sengsara rohya. Toni bagai doho mol brum brum ni langma mana ni bagai se. O sengsara seng phayo mol brum brum ni langma no siwi mana ni bagai. Awase sengno snamnai sa sengno roi rohor. Goris snamnai tomani bagai sna obono kawi o somoy naimawani bagai. Jorano simawani bagai. Omahaino sengno snamnai sabu sengno o sengsara roi rohor mol brum brum langma mathung ni. Gori snamnai sa gori somoy jora buino sirothung. Awase. Gesengmo omahaino sengno snamnai sa roi rohor mol brum brum manthung ni. Mol brum brum ni langma manthung ni. Gen jeng o sengsara phaimanengka mol brum brum ni langma manon bagai te kaisangke jeng mol brum brum ni langma man mani yagulo kaito sengsa sano jengno rono ni bagai. Je ronde iden thaiblengo je sengsa sa kaito adam bai ebi borok munisuno rono ni nei wansong mani abo borok manliya. Abono sengno ronai. Tabo ronde pulis ni koroksa mengsasek bul by toko ronde sub inspector bo mengsasek kamongai mana bul bosoto ngoklai borok wrong itlang zakha bo mengsa klai mani kri hai pana wrong information ba false accusation khai wrong itlang zakha. Nge bo hai kebuino siwi kebuino naitugui court rock ni bisingtei romoi ama court rock ni bisingtei bo siwi kebuino sijagai bo tisi yakai ro jakui kya bo khaya. Nge tuma bo hai police aron rozak pinai boni je tongmani sub inspector boni position abobu kemamani abobu roi rozak pinai. Hai bole with the owner borong klai rozak pinai. Nge omahai no jeng bahai no sini position kemaka borok munisioni kaitor bai pirogoi rozak pinai. Mol brum brum ni langma mani yagulo. Matai sullo ni 26. Thei tangka henke bebak sengsar no manai ba aborok tamo man mani klai. Thei tangke borok tei tamo ke thangpinai.
Sungsar bebang no manai nang kapraka samang tangka kosto klaika manka. Hai puna. Salsa mang tuina. Kai to no mang yawi tuika. Tiar ng yawi tuika ke nang tamang man manai klai. Nang sama manai klai. Okay. Jeng asayo. Jeng ketang tongo. Salsa tuinai. Tuimani yakulo. Kai to bai bustum jangai. Bustum mani nang tiar ngzak. Keba jugna hautlang janai. Tiar ngzak yang keba morki osok nai. Kaini yang lama. Tabung tiar ngzak nai. Jeng 9 mas. Bahawa tongo. Serai 9 mas. 9 mas ono. Sotul asi sengsara tongani bagai. Bebag nangmani. Ngi payu. Tabuk bukur je nangmani. Bekha nangmani. Mokol nangmani. Je sampurno abo. Ngi payu 9 maso. Okay. Bumane ognisimi. Dokari payu. Nge sengsara seng sotul asi bosor tongmani. Seng. Mol brum brum ni langmano mano ni lagi se. Sini aro. Salsa seng jukna hawa. Ba mol brum brum tong tayo tong nai. Mol brum brum tong tayo. Tong nani bagi se. Seng tabuk jugal thai. John chapter 17 verse 3. Toisa. Or Isawa. And this is eternal life. That they may know you. The only true God. And Jesus Christ whom you have sent. Eternal. Mol brum brum langma. Botambu. Kaito no. Sinimani. Jesus Christ ni bisintui. Seng bono. Manay mano. Nga seng Bible sereng layo. Bible pori layo temani bagai. Mol brum brum. Mol brum brum ni langma aro tong nah. Nei. Seng abono pori nai layo. Nei orosa. Tabuk Bible. Temabu Bible. Bible temato. Obono seng kisi sawan sulay na. Bible ngka kaito ni kok. Kaito ni boy. Kaito ni one shop. Mung. Borok munition tuyui. Temabu nai. Tema bahiki mutang nai. Bahiki mutang zak nai. Obono tuyui. Nga borok munition ni lai buma. Seng mani semi pai thak jona. Bahiki jengka. Bahiki pai nai. Nga Bible sawo. Jeng jisia chautris ni sulo naikan lugo. Obongka kaito ni boy. Nga Bible temas seng puilas kang nuk. Puilau John sawo. Puilas kang kok simise. O kok kaito roi tongo. O kok na kaito. Ke kaito mana bo kok. Nga seng jepro Bible pore oke anke. Obono seng kaito nunugi tongka. Kaito no mani tongka. Kaito no seng siwi tongka. Kaito temana musu. Kaito temanai. Seng no teman teng ribonai. Ini bagai seng Bible pore namando. Study klanyangan. Okay. Seng asai kata. Ba mol brum brum ni lang mana ni. Ba matang zak nani. Ba piyok zak nani. Ba chukna hawa. Tang mana ni. Omongka. Kaito no gebui ke siwi. Bono poito klay mani. Kaito no siawi poito klay mani nang soya. Gebui ke siwi nang nai. Seng. Kaito ni kok no seng sinani nang nai. Gebui ke. Timoteo temaisa. Tini sulawo. Elembak ni beba kok no kaito roi kobol jagi sui mani. Abo gebui no purung thani chugo. Tatal no tatal khnei punuk thani chugo. Samang chaya no charo thani chugo. Pia kaham ke tong nani. Purung thani chugo. Bible beba purung mani Bible tongo. Buhi busai bahai ke tong nai. Bukha busa bahai ke tong nai. Taku buku bahai ke tong nai. Okra bahai ke kok sanai. Abro beba purung mong tongo. Haipona jotto ni sai kotor kuk ngka bahai ke mol brum brum ni lang maman nai. Teman male kaito ni kok thai beba khola bai kobol jagai suijak mani se. Ani bagai beba gono chugo bo. Saya himi tongkang ke charo thani chugo. Tatal no tatal hni punuk thani chugo. Samang saya no charo thani chugo. Kaham ke tongani punuk thani chugo beba gono chugo. Second Peter ek ni ekuiso basawo. Kok diri thai sepano borok ni musung tui suijak mani ya. Tamoke borok fola kethar bai kobol jagai se kaito ni aroni kok sawo. Abo borok ni musuk tui suijak mani ya. Borok rok no suyu thik no. Haipona borok ni musuk tui suijak mani ya. Kaito ni fola bai kobol jagai se borok sui mani. Tau borok
tema sui tongka borok ni jenisia kaito borok no gian roka saklai kya borok ahono suya tabok roni sangbadik rok montri ni kok khana suimani buini kok khana suimani haipano seng borok suimani no seng potrika pore omo haine Bible suinai rok bo omo hai 40 jon borok tongo borok kaito ni kok no khanaka borok kaito ni kok no suya borok ni wan sok mani no ya the Bible tama bo seng tiksa wan sok layana BC 1500 o pila suijak mani pasta boy Genesis ni simi Deuteronomy jora ke 100 AD o ke 100 AD ni bisingono smai ketal pai thangka 100 bosor romoi smai ketal suijak mani ke jok smai kesam bai smai ketal romoi 1600 bosor tarmane na pilas kang suinai pai thago sulnai bai borok malaya je apro boy rok kerikho angke pai thago suinai ba korok kesarago suinai pilas suinai bai malai ni kok ya melina ni kok ya malai mus malai angke haipana seng nugo bo pilas suinai bai pai thago suinai se bo Jisu Kristo na hawi no suyo pai thago suinai bo Jisu Kristo na hawi no suyo Jisu ni kok no suija tamangnai borok no bai khemo thangnai abono suija angke tabuk ni simi romoi seng naikha ke 3000 bosor sekang o Bible suija angke tabok smai kesa 39 smai ketal 27 jotoi sisoi kita boy angke seba sui 40 jon borok podre pot baksaba arom nai Peter arom nai baksaba gian genang Paul borok lekha kereng baksaba mera meruknai Daud raja mera meruknai baksaba doktor Luke ke doktor Luke suinai baksaba general baksaba raja baksaba podre pot gian genang lekha kereng haipana jotono felai mani kere jotono ekoi suilei tarmane jotono kaitoni gian bai sui mani kaitoni kok no mani sui mani chabo ang lekha rengya bai kobarondi class 5 pore jak bai bia pass pore jak sui khangke nijeni gian bai sui khangke ferlai jak nai haile piabo Bible seng o jinis na nugya tamane mole Bible sawo kaitoni gian manai kaitoni pola bai kobol jagei o Bible sui nei rok sui get boro jagao jak thai hingke Jerusalem baksa baksa Samaria o asa tutui baksa Asia baksa Rome baksa omo jagao Galilee rukungo omaike suinai seng nugo get sebab obo suironai ke seba kaito get tematong o Bible sengmani simi paithak jora borok munishoni laibuma borok bahike sengraka borok tema bahike sumsoko kalaika sumsok ni bagi tema engka angke sumsok no phiok na bagi Jisu paikya Jisu ni thui bai borok no phioka je poito khlainai borok mo thangjaknai borok chukno hasoknai bono poito khlai angke borok morke o soknai obo laibuma obo seng borok munishoni itihas o Bible suijak bahike borok sengraka bahike painai Bible chungno tumasa sengno to sebab kebi kaito obo seng Bible no gupila sebab seng sano snamnai sebab borok no snamnai 6 dino bebak no snam baike 7 dino ke bo lenglakha omai ke seng detail no Bible suimani mui buku ro age kagos ro kurui ngete kaisa belai ba tumanai omai kaisa belai bai kaisa umono phaike angke bokong no phaike angke beleng tui phayo beleng tui bai belayo sui bono papyrus get Bible kaisa 1953 sono jotoni se kasangkuk Bible or hakoromaka nge hakoroma mane mera muruknai khoroksa chrai mani phekya bo buino saka Israelo boi porikha khaini kya tobokha nailekha nge obo je seng tebok je Bible mai to mane obo no nungsa phelai mani kre pia ba pilas kang wana jagoi kya tomang mole Bible suijak abo edi wo snamjak suijak mane copy khlai mani bono se Bible snam pia ba omo ke bisini jotone sai kasangku
hai bagai omo jodi caya angkangke Bible ko dalar pengpainai bui wangsok painai hai kono phelai mani kari ekoi oro age raja rok omorok sokomona nayo hai bagai je suinai rok gola rogo hani takjar rogo khyi royo ge mo mui buku ni ba manamang ni tongo oro bisingo omai ke Bible ka jotto ni sai kabangku boi phaljaknai tabuk sujora 3000 ni sai kabangku bumani kokbai suijak omo hai boy asuk kabang buman amani kokbai suijak mungsa boy ni osungsar kori ge Bible ni jene sai dongo ani kok gothma kaham sungsar ganangi pirjangnai bumani kokbai suijak mane tong boni kok u borok roni thani pirjaki tongkha ge Bible chung nai ni khe khunugo omo haini kabang ma suijak kaitoni kok phonani thani sokpaikya Moses ni thani sokpaikya Zakiel ni thani sokpaikya tomanai Hosea ni thani sokpaikya Amos ni thani sokpaikya omo haike chung nugo borok saya omo ani kok piaba kaitoni kok no borok yasago abono sui the Bible ni bising tise bebak sungsar cholai tong ageni laijak Bible ni motene guriwo Bible sujak tongmanen cholai phayo tabok je cholai tongmani Bible ni motene ngi tongo bobishorobo Bible ni motene ngi tongnai ken Bible or haini sawo Bible je sajak tongmani baike Bible ni kok kaitoni kok ni jing sinai Bible je sujak tongmani ngi yangke abo Bible kaitoni kok ya jodi ingkangke abo kaitoni kok kaitoni kok sajak tongo abo nangphaya maneno kaitoni kok ya piaba nangkangke abo kaitoni kok nero pori ni menu ulo ngata burundi baike sen saimanai kaitoni kok de kok ya jodi bos hawi gothok kangke abo kaitoni kok haible nung buskang ni kok no thinang ni kok no sawi gothok ka maneno ngnai tau Israel ni kok no wansuk di kaitor nijen boni kok ni motena bo saka omo hai nai ngai dong buskang ro sung tebe nani ne tau rom di oro omo kaisa boxo tongo o boxo tomato sire sibai sia tau rom di burinu khaniro tabok tama phainai niroksi piaba angsiu buri jole ja abo angro phani bagai angsiu gete gesi oro tumanuka o kusako sri tama phainai niroksri sia piaba angsiu ang sai romane kholoya sanina tama phainai buri musaja tamani ang roja goro hani bagai ang samana ge omo haina usungsa no snamnai kwangma sawo Hindu rok sawo jini kaitor si snamo jini ishor si snamo aibara sebab kubui kaitor sebab snamnai je samanai piaba sing jini Bible pori ne kinugo omo hai ke snamka te omo hai tongo bangla phainai mase manung ya ngnai epidemic disease phainai sing nogui tongo piara siara phainai tabo ngi tongo no omo ni boyo omo hai de sujak tong gitar rogo omo hai sujak tong Quran rogo omo hai sujak tong kuri maneno samaya maneno sing bono bahai ke kaitor ne sing bisasana je samanai bono ko bi kaitor ke kaitor o sung sanos namka ya pang sini sing lugo 6 din sinangka ge boleng lakha mare ne bo saklai jak oro sawo teibu proman sing lugo ang nokha rokno munakma bai ke kobolo tei ri soroi rokno borok ni kanmung klayo nokha rokno munakma bai kobolo nokha no sing tumanu kosok krang kenugo haible haipana Bible sawo o nokha kosok krang no kosom bai se munak bai se ba kosom bai se kholoi rokha bai ke tabok sakawo science rok tebo advance ma bai nokha kwkrang ni saka lai thang khang ke tabo kosom manai kya pilas kang o soba oro thang yuri kagre 1960 sono bonise sikang koisa thangmaya phiaba
Aijaya ke smai kesangwo si sujak mane bisiwo bo sai roka o noka kekrang no menak bai menak mane no kosong bai kholoja nai ditabu kosong bai kholoja menak bai kholoja seba sama je sananai chimisi sama nge chini bible abo sai thango haini bagino sengbono kubi kaito e 1971 sana bo salgra bai ni nokha no haino pholokha te o hano haino buksawo khasi dongkha actually interpretation ঠিক ungsokia khasi wi rokha mane khasi jakha mane omo khasi jagya mungsawo kasaja kre o prithibi no mungsa baina kasaja kre ke kaitos namai rokha o kokse jeng bujinani kokke khasi wi tongkha buksawo khasi wi tongkha mane no mungsa sebut khasi jak phiaba o kokya mungsa baina kasaja kre support kre Nggak sing tawag nugo omohan. Bokrosa jo smai kasawo. Tawag sing nugo. Ngati kasa jisaya wa tumaisa. It is he who sits above the circle of the earth. O prithibi kiting. O gu saka. Abo kiting. Agene saja kiting. Ngke athokuri lekha baya. Uko gu saworo athokuri lekha baya. Pilas kang amo ruanai athokuri lekha janai telescope sanai 5-6,000 nei saw. Boni pore uloke lekha baya. Nei saw. Piaba age si Bible sajak obono lekha baya. Ke jobot teisa tamaisa oro saka wongke niro koguroi pori demana saka wongke o ha saka wongke kaitol jengno samung ro tola wongke hor si ngi tamo nisa jeng tabo bikani ro bo sawo ha bising nang khururuk tunguruk nai kawan mele hawo ha bisingo hor hai omo ngi tamo jalo ngi tamo ga omoni bagino jeng chumbok mane bebang hawo kalai thangmani sotonu jagat thangmani oboni bagino o prithibibo salni hoite rokha ngidom kaithor omai ken snamairo piaba omo kotor kokya bible agin sajak o koksi kotor ang sananai bible agin sajak ha bising tomatong jengtang obono munuito omosi ha bising bahai ke tungui thang omohai ha bising Tomani bagai o prithibi snamkha borok munishono tongmane bagai pilas kan nokha ha no snamkha boni pore mal ata boni pore bufang wafang no snamkha boni pore mal mata no snamkha mal mata ni pore borok munishono snamkha ke mal mata ni bagai ageno kaitor snamui tongroja boni sam Cuman ada mal mata rok zabra bobra sara thangmaya. Ege zabra bufang wafang bo borok muni shoni bagai mal mata bo borok muni shoni bagai. Ani bagai pai thago borok muni snamui bebak snambai. Bebak borok muni shoni bagai osungsa. Cuman le borok muni shoni asol kaitoni mokolo. Ege sing borok muni shoke samani bagai kaitoni bagai salsa kaitoni orno kipuli thangpinai. Pia nang kipil nani sekang nang tiat nani nai kaitor sawo ang bustum nai. Kaisa lama Adam sumsok khlaimani yagulo kaisa na lama Jisu Kristo no poito khlaima bai sing tiar ngi mana. Ani bagai amoso sawo kaitor ni beskango basana ni tiar ngi. Nang tiar ngzak de. Nang tiar nei wan somone abo kaitor ni motede Bible ni motede. Abo sing wan sokta. Ke khana जों अबनो वानसक लायनाय इदेन थाइब्लों गोबो de tong इदेन थाइब्लों गोबै tong खांके बर' ओंखे नवा निरखना बायखा नवा तै तोरमानि o संसार तै बायसि लम तै बेबा o संसार लम फ्राय बायखा बायखे लम फ्लामानाय ताबो त्रिपुराव कुचु जागा दङ तै जेस फ्लादों फनो सगैया मणिपुराव दङ मिजोरामाव दङ बायखे मरक सम्भव नाय
kebu de uko obon tui sing kana nai le jai tei Sodom Gomora toni bagi sok sejaka obo kebu de kebu intiba bor jaka tei samudra kesak no tei pareng mani asa kotoma tei samudra bono bahai ke khaknei ke mosi bai Israel lo pareng ka abo bahai ke ingma obo kebu de obo no kana sing nai le jai tei kaisa Babel Tower abo kebu de kebu ingke boro obo bebag no sing temanai proman soho kebu de tong temanai scientifically geographically tei kaisa archaeologically proman bai sing kana ba teini session sing nainai second session ta korobaidi nainani amono pairawi tein nobo bebagna mare thani omhai kena sing boni yagulo Israel dihas Israeli laibuma paithani mol omhai kena sing nai thangnai sing khlai thangnai ani bagai kaisa bai kaisa naidi omo pila saka kana sing second session ya ang jotono hambai ro ya orono paisinai surinai adi sing surinai jogno hani kathang kaplai mai kana kaito nono hambai ro nang singno nini kok no surungnai nini mathangma kok langma ronai kok thairok no sing tini surung manka nono hambai teibo paya sak jora sing surung manani kaitan subani nin thani bebag jonang ya pare bukra jisu ning baisa afa kaitan thani subisam amen jotono hambai de orno pairsnai hambai